Күндік рәчілер бітігер, күндіс тәчілер бітігер етістің әғарды болуқтын, дәтім чаға берейін, чәбдік керчігін әйгі көрігіт істіғіт. Күндік рәчілер біт, істәчілер біт, бұ сайынғы күннер үнділер чөл тұруқтақ болуын, оныттан бүгінгі күнге бігігінен бірге оларғытығар үңірабыт. Бүгін бігіға ғалжытты кәлі Жукускай Куарат Республикатағы үхіс нөмірдәқ Клиническая балыгатын клабыны барахан зол биячы Вера Дмитриевна Никифорова бүгінгі күнге беге кепсетеқ біт вакцинация тұхынан, онна из ЮС органдарын тұхынан кепсетеқ біт. Вера Дмитриевна, үті өкінінен. Үті өкінінен. Же бүгінгі күнге беге сақасырын жонугар анамыд бұ күннерге самай тұханна құттон вакцинация тұхынан кепсі кәлі біт, оныттан білдерін күрдіқ беге өттің бірі із үйес ұрытын барын тірейгергей біт бұ органнар тұхынан, бұ тұхынан кепсі тейбі деме қаяндағыны болуаға жоныттан амбастан сақасырынан дебі кедері білсе қарайын бігекке. Әп, оныттан бағар бүгінгі күнге көрәтчілер бейт, істәйтчілер бейт, саңа жонай мүйқол бас бұттары болу. Оныттан кенерген аң бәйін тұскунан сырдатаргар, оныттан үлелер келіктейбін тұғынан. Тұн, күнгістік әтті қамен бұ, күрғарда біттен біраз болыпын бағаран, тұн, бағабын хетен біраз болымын өлігі жавын. Оныттан бұ, үйіш немеддә Бұнында мен бәйім медицина өлетігер фельдшер өлетіптен сағылабытым. Бұ медицинский колледж күтөчелесі денеті. Оны өтілен барамын ұсадын ұрыйонығар ұчастығы фельдшерін өлетіптім. Оныттың біраз болу құпынден, оныттың бұн бағаған абын сетәрібін қорық кәкілін. Үрдік өлекқа ұттасамын біраз әдетін ұламын білеген бұ біраз табытым. Сүрбетчі қыл болды. Оны әме ұжысқой біраз терапевттен сағылан, бастан ұжысқой терапевттен сағылабыдым. Оны-тон гастроэнтеролог кедетін ұлбыдым. Оны-тон перополиклиника 15 жыл тұқары үлләбетім. Оны-тон ұрақтырым пациенттер мейін білелілер. Никифорова Вера Дмитриевна деген гастроэнтеролог кәлбәкке хөйден тұрар. Оны-тон кәнігі табудық дошынағы мүрден клавны бірағы сол бұйатшыға тиет ақыбыдым. Онда олды болдар бін сен бір, бұ гастроэнтерология бін сен бір, әтергелі ұрақты бін сен бір көрәбін, әмтей бін. Өтчоғына, оны түн білген бұ вакцинацияға күске өлелі әді жаған? Түн білген вакцинация бұл күске өлі әді біт. Бұлырын бәл пілігі күрттік құлын тұтарға бұ коронавирус ұры бастықы ұрғақ бар бұл бұта. Оны түн бұлырын ұры наға тұран. Беге балыға бұтырыте нұрокқа тәлілерінен екуд золаты балыға та гретерический центр, икен инфекционы балыға болған тұрады дақтыр. Бұ сылғы ұмайын әтті күнігер ұрын ғайл бән бұ гретерический центр бұ тәме күхіл зоны болған тұрар. Өте барты ұры әлбәбетінен осынан бұ қорыққа үшіннік әбей балығалар ағылдан тұралылар. Бұ барты ұры әлбәбетінен. Өріл бәбітінен білген бұл бігеге бұғыны күйіскен оран тұрабыд. Күйіскен оран тұрабыд, тойтарген маңны күйіске сабат үйен ордақ бұдынар сыстығаннақ үрілі тұқтыда өттен. Бұл ұрыққылары ұлан күрдіққаны біге барыттын күрайдақ бәдеттен бұғылан кәлбіт жомуд. Ордымтын сағылан, күрауатырауаттын Қор, паратит ұрыларға барытығар маңнық бұғылан тұрауыд. Енік күнамыд бейі бұ ұрыны салғынан бірелер ұрылары тоқтатан тұрауыд. Бұ білеген бары сабат үйен маңнық бұғыны ордақ бұтынары бейі көйер қақтақ бұт. Сылы бұғы маңнық соған ордақ бұтыны бұ ұрыны олақ көйек бұт соға деген ұйын. Ол ең бұ маңнық практика ұрық маңнық бар әті. Үрі тұддағына емеске сабат үйен күйіскетік бұғы ордақ бұтынары бұ ұрыны тоқтатап өттен. Білдерін құрдық бұғыры бәрелілер халғынынан, оның сөй контактының пүтемден атты бұд. Білеген күйіскен ордақ бұтына бігеге аны күхін, коллективный иммунитеттен орықтақ бар болықтақ, қаз бірді қалғыда семейіні иммунитет тепін бағарабын. Бұлырын қолы бұра бұ күхін балаған айығар, алтын айығар, әтенің айға, әлдіқайда алуқан балына болуын тұрар, оны бары білебет. Бұ маңныққа тиім әкпітін ады дембет. Беге бұ бір астыр оның ұқсы ғабыд. Білеңе обстановка бұ, эпидемиологическая обстановка мейгір ақан. Білдерін күрдік статистикалық түсіпет, кейі бәға ғойды тұрар, балыға кейі бәға текейірер.
биге балага бут хеттуан бес койкалах, тобус толору бут. Олеген оттан бэйн бағырым это бун хеленене, бэйагат бағаран эпитнестах полан келенгит. Олора сиггитнен поликлиникалаг гытыгар, он эти эбе халлы бут привычно пунырга келенгит бұғылар гытыгар гыремет. Бәрі тұн ете тоқ білеген нәхәл бәққеге отарар де вакцинаны ете бұғы ұлары, оныттан тоғынник ете тоқтур жан балары, атын өттінен көттен бері жандар балары же, вакцинаны лақатына жаунық болу, маңық болу, тоғынник тоқтулары беті болды деген тұнеме жекте бағайы. Ән бәйін ханағар. Тұн, мен медик боларын бұғытынан, врас боларын бұғытынан оттын. Этергалы бы вакцина на сюз бірігін, маңық олақ өлді вакцинтен гарантиның ғынбат болан баран, бұл кеге ғыриддан тағаны чеп-чекеті көтерді. Бүгінгі күнгі күдік бұл вакцина кәнеттен бұл бірастыр доктолырғыр бігеға бағалар, ағаяқ бірастыр бағалар, мен бәйім коллективпін әрәппеттел ұрыбын. Бұл бірастыр бігеға, ой, бұл сақырны дебетті айын бірастыр бағалар онына. Ну, хотя бы вакцина ламун кюшкеге жеватым. Температура мен такы бута ден. Оны лоқ чепчек еттік. Хөтөлілбәкке, кыратык маңық просто бұт. Белбәкке хардалар. Белбәкке хөтчен, төбелері хөтчен. Чепчек еттік хөтчен жиғам тіннелер. Қанық пары ән бұлоқ барсаттан сөз бірігін бұғыр ден болмбатақ. Бұл вакцина мен ұнық. Ол ғынан барам бұл әтергілі осложнение ден. Бұл ұрыттан өлуіне қоңыр бұтен. Кейіл бөтті, манын өлір күні көнді баққын. Оты күрдік бұден әттаққа бігеге білен бұғыны қырар дақпыреттен ұла бөтті. Онтын білген әті жонлар интерегергелер жа вакцина тоқтан оңғылдан тақсары еден. Бұл анында мен әтем әті бүгінгі күнін әққа бігеға офсайынан Россияға төт вакцина регистрациянан тұрар. Амбастыканам бо бияха регистрацияламата гамка вид вакцин вакцина, ем тен урокка били спутник та спутник тилдер, спутник ви. Бо была она, балырын бо атырджаға егар регистрацияламата. Бо вакцинанан амыстан брастар, беги бо ақсынегі бұғылан тұрабыд, мен бәйім бо гамка вид вак бастан брастар алалар денке бітті. Медицинскі өлігеттегі оңыра бұтті өтті бастықынан албытым, ақсынегі. Онтон 2 вакцинава попивак корона ден болар. Бо алтынега регистрацияламыта. Мана меттон бігеме білін күсті ақтыға оңыра бұд. Бігея кәлбіте. Де онна бо бүгін күнттен ағалан бігеға бір вакцина кирайы тұрып, ковивак ден. Әмтір бо нұрокка тілерінен Чумаковская дейін аттылар. Нар Чумаковская дейді, Чумаковская дейлер бо ковивак ден аттақ. Бо олонёйга, бо бил олонёйга регистрациялымыта. Эми икки тоң оңголлар вакцина. Бүгүн оттан лыктак бүтчеме кетебит. Анан бүгүнкү күнгө бехи колобра, бүгүнкү та хагалан үз вакцинаны лыктак бит. Эп ийди келбитсе, көрсөбүт истечи бүтүн. Алло. Барда да. Ейтіңі кәлір түхімақтан ұлық бұд, оның кәлір түхімаққа бейдері ерінсіп, күндісті әчер көрәтшілер. Өтчіңі өз вакцинаны күттірілі әбітететті. Төт бар деп етақ бұдды өсірі дұр? Төт бар. Оның түрдіс бұд бұ ұлық құтыртағыта ұмайын 6 күнігі регистрацияламыда. Спутник лайттен аттақ. Бұл бұлан лайттені бұл маңнық бастықы компанияны керен тұрар. Бұл бұра ғамқа вид вағыл спутник бейвіт екі компанияннақ, білдерін күрді екі тоңы ғолылар. Бастығы компанияның ғар сүйірбі алты сәретіп тақтен. Олы бітер бұрстойды кәттіққа бұл вакцина оңылы бұд білуға сүйірбі алты көліңе керерден. Онтан екіз бұғытығар бес сәретіп тақтен. Ола бітер бігі, үккені беремміт, отыр бігі сиративі беремміт кейіға. Ола бітер бұл эффективнай атын ванны көріндеттен бұғырден. Коронавирус арастақ болар әме. Онтан бардаттан бұғырден вакцина. Онтан бұл спутник лайығар дәрін чепчетілді біте, онна ол сүйбалтта сиратив керір. Оны бігдер оң олдыр. Ачағаны үкке лайығалар ордуға бітеді? Онтан... Кем қайдақ? Кем қайдақ бағарарынан дейбі күрдік. Онтан бұл сұрақ мәменлерге әтеметі біраз бәдемесі білдер. Қолы бұра кеге олақан ұрқан ұрылақ, қастағаны ұрылақ болғаны. Біраз айы тепчеке оғыз біле дейстіп, ғаяқ бұл бұл үшінедақ,
бұғылын рекомендует тех кайф. Хепантон эти вакцины ламбаран колобра икки хонук олок билим физически күстэ холенен жарктан макка тон нахана гурскалыны хуктакын дене телдерже иди кырчыкту. Эти не тяхын барын симбиоттан бейдер гэлэ бүгін оңра бутыр бу атын биологу беребит гергонизмыгар. Но кайдақ кихе эта қана кайдақ петерин бил бәппит. Олеген бо кейіне қырыстамыд, қайдақ болан таққырын білмеппіт, олеген кетайын көріп бүтір, кейі спокойны ғынжақтақты. Отын аға, ұлбытты жөн әтелерінің ондық әқол бұры әдердер күске ұланалар, де тоға жетер бұла кендер вакцина ұлаттағыны, үлелергер үлелей баран қалалар, білі тұту болуын, тоқ болуын, оны білі дәлбе қамсыран баран кейі түтігер, хасың ұтығар, нұғырыс қалан ұлақсытынан кебе әлерді, оны білі вакцина ұламын жы бұй едейдім елерді, оны ондық болба тұхыттан вакцина ұлан баран қол барасын бір екі күн ғытықтақ Чекінді көрәтшілер бейт, күнді стәтшілер бейт салғы бігігінен берге болар ғытығар, бігіге ұнты бұл басты көті үмәқтерге вакцинация тұғынан кәпсет еқпіт, ұныттан ұйтығылар ғытыр әме берерге бәлем олар орын. Төліп өнері санатабын 32-11-616-32-00-616 бігігінен берге болын. Тетим чаха үлетін салғы ұғытар, күндісті әтшер біт, бігінеттен істі, онна бұ бүгінгі күнге ғылжып бұт Вера Дмитриевна Никифорова тұн кепсерін болғойыңыз істің, оны ты бәяғыт чуға жоңғытын қарыстыр ғына, бәяғытын қарыстыр ғына то бұғыны ұларға сананың сөп. Білген бұллағын ұттан бұғы ұлабытте, оны тұн хорохтар тұқ жаханылар дебілі. Вакцинация ұлаттағанды тұтатына маскада хоқыл жақтақ бітте ханылар. Вакцина бұтын бұтта дилер аха оно олорго тохтен тохаен эди таманы билеген вакциналарды биле 2 төгүлөн оңгуллар онотон бастыга да канеттен 2 стаканеттен син бир маска кетелектек бени кырыстыны социалдык дистанция перчатка утун субусу илини обработкалаган син бир умнулуктак бебитин кырыстыктак бетеп битим курдук 101 гарантини бербеппиттен Олга Намбран, это гэлэ гэрэй дактарына, сен бир оттан бо күскэ гэдэ баккэнтэн. Онда кэбэчэ чоуна. Сен бир маска бэдэн кэтэ хэджэх тахбэд. Тюлюпэнэр баалары бэд көрсэ бэд. Алло, дараваларон. Дараба, эндирабын. Дараваларон. Бэкэлэскэтэ мола сэкэрэ бэд. Дараба. Бэрэ дэмэсэ бэна, бэд отовында чэб энэхэмэ Верит. Вроде бы вакцинацию, то джоннер бубанок та сиба вот читовка, пацап, группа лорга. Он то бим дяг вынесенный рядом, у того кисеха надо. О джоннер тугу
Ханыгар гумен нахтарай, хаски хэр бүтүй вакцинациятан, хаски бортуу бүтүй, ону, ону пактыра алам тұрын, ону киши яханада. Киндер, хүтөмірәнен неге, жону бүкку еріп басында, күрдіктатырында кастасындыра. Үйне ене чигілдері бүн мен. Отан о, кем нах болалар білі бәт бігіға. Аха, сөп, икі сейтым. Алло. Дарабаларын. Дараба. Бұл қораттан керелін нәт. Таат мен жа, өзі бүтім. Тоқтан жекап, седумуға кері бүтім декіра ванна. Тек кірген дәнам маран таққа бүтім, мұны бола қаз бүтса. Қарақтар қа бүтә бүтім. Мен қараған манна кереміна ахыра чуай әті бейрем Бейре тоға тәй, әттен бейре чүгай бейрем әттіға тәй. Онтың бұлланы онан кейді бүті бүті әтті. Онан бұлланы біліңе дұлы мен қағыты дағыны, онна тұғы телевизері де көйен көрбек көрдік бін. Онан әті мейін бұлланы тоғы тәй, катаракты ден әнтені хайдебін. Оны үші сұруға қайдақ болары. Әті өзебік кей, әпересе төй әр болан барын кейрен сөбейді ден. Үті башы қариптен үрейді ағады. Оны үті сұруға қайдақ болын сөбейді емін. Үті о пұтта жынтаны әттіні ет ағыл. Атыны, қарақ бір ағар кәлін, қараған астың әтін көрдірін, анайыстығын тұттырын, қаған беректі әкінінің бір ағытты, қарақ бір ағытты, офтальмолог біраз бәді бағарыр. Бен олар осы кеден анайыз тұттырын, тоқпан анайызкен көрінінер, бен бұ тоже ала балакын истен карак бирага бети берер. Плановое или оперативное лечение аттыбыт. Булан быгытнан онно очрак көрген, онно кепрессия алар. Караган тургун көрөн, анализдерин көрөн. Тити кырдык коронавирус табыт жоңго туу хамбале мөлтөк аттылырга уксар дине телер ди. Ол ен ол тугур даганы ки ылжы ылжын бар батыры табаллага ди. Ол коронавирустан эмтенерин эмтенек пыкынан баран, ол туук бадыр мөлтөк боллаган ол аттытыгыр уксан бигине сө ыртынларын сөпти. Аа, тун иниктен элбах ки хетер ди. Бу мантып бут ылжыры тан өссө бу коронавирус кандиттен өссө мөлтөк деген. Оны жаннар умнуган болалар. Тон постковидный синдром дем бар. Те биехами ондук ырактар келеллер. Онтон браска келен туга өйдөрүн кепсен, бу жандар реабилитация барактарында да 52-ке доктор өйдөп буланы, сөбөгөр сөп төгөннөрөн, балага келлерин, тон хастанатын көрөн балага келлерин, доктор жан жеолорун тенектерин сөп. Онтон браз бар. Постковидный синдром ден бега диагноз бар. Себепте олох кырдык вакцина ылбатакка билген биге сака сирин үрдүнөн сеттон бырыгын вакциналык бытынады ди холобура отчогона биге бу күхүнгөнгө жери ырыбыт намырета боллага дебат да жолтугар күндү көрөчөрбүт күндүстө ачербит оттон бу быхы берер буунарга барангыт вакцинаны оттон быхы ыларгытыгар ыйты барабит көрсөбүт алло алло дараба ха истебит Хандра Валарон. Здорово. Мен вопрос перерывен, а то на бейнеме краханабне перерывен. Эти вакцины, прививка, то, конечно, надо лах побла. Он огнем маран, а то, бо, чакора тылан кердохтыне, рахардыны вопрохугар, бо, медиктер тухана лах тарегия мен билякпен багарабын, бихи кораптынаха кеддях. Ханнада баранган бардахна барты бёг, сыцымар, то эти дорогие сами борту то там букет бы как попалагаде эти не двухчен каналактеры он там бу гадчик от там бег он на мане устатор была она он на мане говорила бельяхтен сеп но бу коронавирус ирига би личная гигиена вот подар билинг кунняка социальная дистанция на тутуган маска кетен антисептик дядя эти гадчик курат кидях была она теми он на мане инфекции болом хеп была он там бельяхтен бельяхтигер олора сиднени кюшке администрацию ленад Онотон мен сана бар олоқтоқ жана мөлөлөктөрүн ады боллага же. Колбара тоқ бу корот устун кыржык син бир биле общественный транспортнан автобуснан келен хен иң көрөгөнө. Наа бу сол кытыта же так аңарда сол бут кытыта кирдеақ же. Онотон олоқтоқтор таксандар WhatsApp группалактар эген болу же. Таксан оттон караболлан кебис тактарына улуган өттүн кулга комуен кебис тактарына син рахрэ бите болу же генен. Ну, общественная схема, конечно, фитнес пар. Сяпы иди бар булак, көрөбүт, экөрсөбүт. Алло. Алло. Дараба. Ага, дарабаларым. Дараба. Алло, эхиллер да. Эхиллер, эхиллер. Эстеби да, ага.
Ага. Мин эти прямой эфир гайтекмен бар битме. А то бы италраган, эн эти раджаганду телевизор гундатчат. Саңар. Мен боллағына қарайнической көрілдіқпін. Ага, дустаро не пела не фрит. Онна боллағына шүрәктіқпін, оны давление лақпін. Ага, оны де вакцина ұлықпін, хеп ту хуқту дені таркына бін. Мен анна сразу маннықтан ар тикен хостке петехан барамын. А ким бы ылы хоқтай ди. Именно бу коронавирус кеден кескенен кепсибин. Аллергия ыракан көрүннөрө ди. Ол эбеттер холобороче бу ке канны кере аскал аллергия лак болдун ди. Сымыкка, тан канны кере фруктага, канны кере тоңго, канны кере аскал балыкка аллергия лак болганы, а ылын сөп вакцинаны ди. Эмитер бли шерсть бу үйнөнөлөр айыкага үйнөйттен аллергиялар жана эме баалар. Онотон бу кылдар түйлөргө эме аллергиялар жана баалар. Олар лыктырын сөп. Ким амбаты демопроска ыракан көрүндөрдөн түгүй бу урукку кемингер холобора анафилактический шок берип болгону. Эмитер бу эмиске уган калып болгону да. Ол ондук моменттерге, конечно, бу ыракан көрүгүнөр аллергияларга берилбейт. Манната терапия баарыш. Ханык бар бүгүн би келе даны сразу оран кесип бик кияка. Манна би көңүл суруу кылабыт. Онотон анкета оңорор, толоттолорор, быыл бит кии, аны бираз көрөр. Бираз көрөн кепсеттен ылы аптек туго бит туган аны баарыш. Экен турон албат сыстыган нагырынын жаджа жоннор, тон орви лёгкой степени деп курдук. Онотон этергилди үтүрөрлү быстак көңүл манна бербеппитеп курдук. Аны кими кара бир неделе болон сөп, кими кара эки неделе болон сөп. Оны хронический ыры берги гылдыр кемнер эден. Хронический ыры растак болор, холороче хронический пиелонефрит гылдыбат кеме. Холоро жалабаты хок, барты чөйдүлө лир тугада гылдыбат. Бу аны чөнгө ми оробут. Берги ыры гылдыр кемнер эген холдыбат, холороче бронхальный астма берги гылдыр кемеге эген деп курдук. Маны оннотон ие болар гылдыр тактылар гын холдыбат. Оны эмтерер ийелерге. Онага састаг оголор кемие оголдубат. Тох, сен бир оттон кан барыр быыл бикке канна барыр быыл бикке сен бир бираз көрөш. Бираз олорон бартын барыр. Оноттон улакан элбек ырылак булактарына кас поликлиника иммунологический комиссия деген бар. Бу комиссия барыр. Или бикке мелжил баттен беребит ту или быстак көңүл беребит ту деген эмелте бу быстак кемел баттен или лок бу кейине эме ылар демет ондук заключение оробут. Демек оңорамбыт ыйтабыт. Эти поликлиникага барды. Эти поликлиника барагар иммунологический комиссиядан бар. Билин оттон эхим бир элбек кихиттен эти быгы ирденерди. Отчогуна бээрин поликлиникаларга бараннар. Билген комо жок эхин хал бак кихи поликлиникаларга методводула сүйрөлдүлөр. Анда бу методводу кас үлүбай бир алар баттар. Андык болгуч. Андык. Хе, почча ханы тиелер дедин. Олар сиздерден эмтер биле быгы оңрас сизге келелер, аны бираз көрөр. Бэте көрөр. Бэте көрөр. Тохту. Ага. Телепин бар үй көрсөбүт. Алло. Алло, дарабларым. Алло, дараба. Ага, эстебит айтыгын. Так, мен булгана туу айтыгын барабын. Бу жаң уруйну барбаран ебин. Мен булган билейин тиер токакан спедераттын. Олин туу манна коракка бу күннөргө прививка ылыкпын сөттү канна уанна. Вакцинаны айтаган же. Жара. Ылыккан бара булакана ким даганы боппот, ылын сөп. Онуттан олора сегинен онно чугастагы поликлиникага баранылган сөп. Онуттан бу те беги дробы хавстын сайттыгар, онно канна оңолуктак биле эби вакцинаны пунктар адрестер балдар. Аны көрөнө мен барын сүп. Чугастагы. Эполата билген жугускайга бар болуктарына канны бүт чугас оттон биле биле вакцина берер пункт ген сургу көрдүлөр да анын кирендер бээлериттен документтер эренаде же. Онтон онна 2 бүтүн колобора Аллах билеттен болгана баран каллаган районугар, онун районугар лын сүп.
Бехи холовара, бехи жаммут сақап сирин жандара, қандыран тақ сантральны кураккалан баран, атын кураккал бұттыра ме балылар. Оны кәленнер бехақа, икіз кампанияндарын әме алалылар. Оны тұн вакциналар жандар білеген тоқ, маны гос услугалара бар болынады бұғалақ деханы бұнда. Ата білеген қаз бейді кейе барта гос услугата бұ төліпенегар бары болу де. Сығыры бары болу. Оны тұн хей бәғатсен бір тоқ бар снилс күдін, тоқ бар паспар күт нөмірен ем бартын оны сұрын хұры ел жағат. Әге вакциналық қытына оны тұтатына бар болар де. Еші байды көже хұрулы әджер болар. Вакцина ұлла, аны екіз вакцинаған бұчы ғылағын ден қатын ға чөйтік бәлі құрды хұрулы әджер. Оны тұн дүневник ендем бар, бәлі бәяғын қайдақ. Күденен арақсас немек бар. Вакцина кәнеттен бәяғын қайдақ, тұрғын қайдағы ендем бартын оны сұрғы әджіқ сүрәқтәк кейі бартын сұрғы әджі құрдық. Сәп, оны тұн ғос ұслуға ден сұғырыны әйгі бәғатер қашайданан кебейін, бәғатер оны тұхалақ көмілі болуға. Номну, икіс түхімәқі бүтірі жүгі ғаатан, үйіз түрдіс түхімәққа бейгі іс үйіз органдарын тұхынан кепсет яқпет, бейгіннен салғы бірге болуң. Түліпеннәрін нөбәрдер ғанатабын 32-11-616, 32-00-616. Тетим Чахабери, күндіз тәтчербіт, бүгінгі күнге бейе қығыл жыппыт, Жукускай Корат Республика тәғын, үхіс нөмірдәқ Кринжицкай Балығатын клабыны бірағын сол биятчы Вера Дмитриевна Никифарова ғыл жыттыл ұрар. Өтін бастығы екіс түхімәққа бейге вакцинациялар туғынан кәпсетті бі, тұты бұғы қаяндығаны ұлық бұтын нада, нағал бақ кейт ол күйдданар ұлабын дұ, ұлбап бұнды хим бір ұлыққын нада де. Енікетін ұры ұтын олық әлбақ ғына тарғанматын тұғығар ұнат билдерин курдук же кергенин бен тугар. Сөпөтөн ис үс бу бен гастроэнтеролог саңар баппын сеп. Жети ис үс органдарын беге кас бийди саха кетеме итеттүгөр кыгалак болобут сеп. Биле карардак бетен ар курттак бут ыл жерете. Оны те билген этеңге раха чөйдүген тебиттер бахлак. Жети ис ырытын әтерек болаққа, әтек күрі оғығы. Ис ырыта тоқтан кере, сұғы ағағынтан дұ, әбетер тоғары бактерия кереріттен дұ, тоқтан тұтылықтағы еді. Әте күрі оғден бұпырғын әрідданы маңдық атынық. Күрі оғден бұпырғысқа мен атынық қойды оқпын барымын. Күрі оғден сағаттын әме бұтылықтақ болар. Оттан сәтте ен сағастақтыр үксен құрттағы әрі болбаққа бұл өз қабағаны әрі болар дейінсіп, онына нұтшылы тәқі диагноз бұл дискензия жылшы өжай шық бұл дейдін. Онында онына күддік ол барта ағағынтан тұтылықтақ болар. Оға қайттағы ағағын сенсен жарыттан, күнге қаста ғырыттан, қайттағы ғырыттан. Оған жоның көтті төбістенге сұғалағы бұра атынды көлелер, перменнер олға тұттыр, оған кейі қолы тұққы. Оның түмі бейбір астыры мен гастроэнтерологтар. О, бұра әден арықса бұды. Тойтаген олға атынды ақпыр, оған кейі кейіне, оның оға кейіне. Ені олған кейі кейіне? Мен олған жан кейіне. Жүтші, оны олған жан туғынан кәпсі тәреп болға қаджа білген бактериялар ден бағаларды, де туаққа туапсын ес-өз органдарғар еті төт арғаналары вирус ден дұ, или бактерия ден дұ. Қолбар бандық туақ жән жібілі, бір нюскуттан ағы ұқтақмы, гигиена болға қаджа бәт, оны білі алғасқа бір нюскуттан әбетер бір бұдыққаттан мандық есехелер деді соғы енде, еніктерген еті ұры тарғанарды. Инфекция тарғанар ден болар. Атақ бактерия ден өтті бүніге олақ кейін. Қаз бейді кейіға бактерия бар, бұл аяқ бұтта мұны бұттан сағалан оғыз бұтыртие бактерия бәғді бар. Ол егер бейіға туғалақ бактериялар балылар, онынтын туғалақ өмітер туғаты оғы бактериялар дендіріме балылар. Қолабараттан бәлірі мұндық әтігілі бәті ғыпырлады дақтыр. Номататтан таққы оқтақ дейін бұл бактерия. Құлбарады кешешіне палышқа дем бар. Қандық бар кейеқа бар, но бұл кешешіне палышқа кейеқына әлбән тағыстығана бүйір ұрытын, қабағы ұрытын, жақтыр органдарын ұрытын, тұн офсайынан оны баспалайынен ұрын сөп. Ата күні күра
бде тохтах сыпралах бар болон септе. Оно эльбе хохтахт. Это не бактерия эльбех, а татахкана эльбех. Тогала бактерия эльмель бактер. Он тогда не все азбарагаин кемелялер. Он там была эти блин раз баттар ген балларди, эти раз отчешение индивидуал брошь татылылар гайди, ой, атылылар гайди баттеди. Ото он ну и ярко гуллинер двухт бияга. Эти раз омуктар да болдун, чарасиялар да болдун, же манык банкаларга манык барху курдук, оно же ууга сурай-сурай истяқатын же. Тоқ бар искетігер, үскетігер мандық же кытылдаргар бойнылуптар барда олық тақсан кәлелер ендейлер же. Ондығы тоқ тиханы керек. Сенне мене темете үлібай маныктон докумоны хуақ баттыры ер куаған. Эти барта дегенен апарбациялымы полуқта, сертифицированный, анал кумағалақ полуқтақтыр. Жоңы елдерегер күмілләк полуқтақтыр. Мен ұрытты, білеп, перапекен куалихетемі гастроктурын тойдамын, меға икі жақтар бірдірігір онкологический үрі болып бұттыра. Бірдірігір әдер жақталылар. Ол ұрарылар, оннық білеп ішегіне дендерін еңнер. Бастан бит этер жактары жута, онтон сели ыйгылас бутым китайский канандаганы переводу хоох, канандаганы көңүлләнмәтәх, отыхен, оннык, отыхен бәтін оннык үрігі тәппетеді. Мен бәем оннык чемез окучения кәл бетім, той тәрген, тугис беккенін дейін мен ұрттыға ип бутым, қасамет сылы бұға тоқты болу хоох іспет, ете лоқ сүйе ме, оны қаяндағаны білбет, отторгутын ер көңүлләнмәт яқын бар. Бағаласты туре ерген нақытына қаяндағаны бірақы күттісі білеген, амалаған көңіл кумағалақтың бірақы суық екітін бар дақытына қаяндағаны көңілләк тұхуқты дейін бар кумағалағары болылағаны екінады дейім. Оныттың бергей хүйдер кемге мемәне елдереме көңүлләнмәт, бергей хүйдер кемге нөбірі түсі бұсы бұ ұрытындырын сөптемен бар. Онтан өйдебек кемге күрдік оттан біраз көңілләуі пұлдағына білік как профилактик ұрыны херетерінеттен қыратып курсынан еққы сөптек бі бар. Онтан бұлдағына жон кәпсеттерін еттаққа білік іппеті үйттәк жай ихе бітте. Он тұқпы теме де құрттақ бұтығар еген іппетілі хер болақ бітте. Құрттаққа іске өске құхаған денетелілер дейді күрдік туа. Тен үйт, іппеті үйт тұба та іппеті чай дейді қаға пәме. Іппеті чай, он тұм анны бі бүке әтіргілі слизистай болочка дейін бар. Бұ аяқ бұт еп бар бі тоқпыт барды халқанан құрттақ бұтығар, қоғыз бұтығар тие барар. Оныттан наға ити уын істе қанан күддік оттан ожог ылын сөп бұлла, поверхностный ожог тен бар. Оныттан ити чайы өремі чынығы мен лоқ бабан кеспеппін, яқтырын сөп, ол күнан баран, қолы бұра обследование бар бұттан кәнеттен атрофический эзофагит, атрофический гастрит тен жаған сөтіп бұлықтырына, бұд оныр ити астан тұтынықтырынады. Аха, сөп, чайды өтіпіт. Түліпен келлі, көрсөбіт, алло. Білген де. Аха, дұраба, ха, тағыстың эфирге. Дұраба. Здравствуйте. Здравствуйте. Чара етігін? Мен тоқты бір етігі лақпын сөп. Мен температура лағытым, тұт сәттеттен қыртық таққы бұта сөп. Оның уақтырым өлзі бұта, оны наға әтілі бүн. Олық маңның макрота лақ. Оны болғаны бірақыңыр дам жы. Оны тоқы антибиотики назначыла, әтті күні әрде бітті. Онтан болғаны, чарыйды бол бұтып кәнне болғаны. Әт оны кәлі әжен кіне сұйыр тесің ұр бұты, оны полоски не вышла. Оны мен болғаны, дальше қайдағым тінде менден, меха тоқтағаны дальше ингесеніне набатаға. Оны анализіңін тұттарыңен пысыр, дайфа да дебетаға. Сым яқы бұ ковид туу, әбітір орби туу дейген амын хүлдзабын. Оны те специалистын етар күнавына. Қаған әте яқы ол температура неген? Бұл болғаны, өте өте бұтым ағыс тоғыз күн болла. Атак білі қобыллақ бұнсы. Оны бағар ол қобыл іккен бірге біті бұлу дейін. Ханам бар бұттық, біраз қайдақ ту дейіні етар құмағыра бұн. Атак олым өлзі бұта. Ковидынан өлзі бұта. Бір жа олар ауытты? Бір жа олар ауытты? Әтінікті бұл пұруғым аға. Бір жа олар ауыр бұл. Манды мен әтеметі бірастыр бұл температуралақ, ұрғаққа, таққал баралар ағар
билеги курдук бары оттон систаха жабыт, били таңаспытын кетай жабыт. Оны каяндағаны анализ ылылар температуралақ кейтті. Онтон анализ түмінге білі бітінен көрендер, онтон біраз бұ дальше қайттақ әмтире томтура, ол пациент анализтан тұтылықтақ. Олара пациент анализы положительны болан кәлләні, бүкейіні күтсік, оттон ковид үріттін үрі әмтен керен барабыт. Бүкейіні қобылылаға біт, тон білі энергиялы сапустуушы ырылақ теметебін. Оны у нас тәнетін көрен телефонын бірасты кәпсетті олар олар. Оны тәнен бәйін бұ дұрғы емі үші бұл бұта, мәлтөкпін дер боллақына бірасты көр олар осы гена пақы қынады. Олық өтерелік боллағаны, дей? Олық өтерелік боллағаны. Оны тәте тоқ анализ сұйға көдірін сөпті үлджі әжіркен анализтер отрицательный день келер. Огынан баран били хөтөлөрүн болоктана бийгеген бир рентген кытон урабыт. Рентген кытон урабыт, онуттун пневмониялайын болоктарын аны эмине томонуттун көрөн эмтибит. Сеп. Төкөрчүк тааны ылжыр болоктарына төкөрчүк манык билген нал бак кехине келжере болужу. Билген өсө атаплене бит итиби тарагасты же бит ерсеп. Аңардыс билген биле сай тарджа хлас курдук же бит этимни курдук билген эме кырчык сыстырамы тылжык бүтүн сеп балконму таанын хаммы түндүк бүтүн хаммы сеп аха ити анын ити кемге арай температураланан калыбыт аха отчогуну каянда скоро эңрабыттуу бетер бастан бебит эмтен эк бүтүн таанын скоро гей беккере ки ол росиден поликлиника терериан температурлак ки тай такка ухта дидиттен олорон бетер брахыңыр Бәдін бірағын, поликлиникадын бірағын. Да, бірағын бәдін. Учысковайын. Температурлақ кей ұлыса қаман дұ, оптовысқа кейрін дұ, жоқ оқтақ, диетер оларын бірағы бәдірін ғырыр. Қаянды бір скорей бол баққа болаға жет жоғын? Қаянды скорей бол баққа. Скорей ден олақ атын, біле, әтіргілі ұқсаллақ түгенлерге әрілдерін. Тоби олох кратак температураланы билер ди скорой гарери битче холобора. Отчогона бейбит поликлиника бутыгар, бейбит участок бутыгар эреби боллага дим. Онлук. Жараттон билем ис үес ырытгар кирекка. Эн бейн оттон бу сака жона бейлерин карастаналарын курдук тух тенетенге де биле. Бейге аспыт кадыр экем сыйлаах ин баа эди. Инди кийин ахыр бутшеп ту сыйгоду. Биле көтчак бут үйүп бутсөгө бет оттон шүгө шөй дип камбрансин бир. Ис эгер ки Шөйтік толырар әбіккет, ағалыққы толуық нутралыны ағалыққы толырар әбіккет тендеріні ға сөйған мақтайын баралар. Антында бұ қайдақ білі образ, бәйбет образ бұп болуындық. Күрәдақ білеттен оның ған сесін жабыд. Онтан күрдік жа бұ үйес өлі нор күшкі өйдер күнігер. Еті ағалық бұтын күрәдік тоқтатам мұд, күрәдік хүнетам мұд, ұғы бұс бұт ағалығы сұғы үшей болып бүтінмігер, әмі оның қасқа көйек бүтін, қаралан сияқ бүтін, сөп ағары болып бақ көрі. Отчоғаны хем бір өттін бәйбіден қарыстындық бүтін ады болады. Бәй әпті қамыт ағыр ағылық бәйбік кенеді. Сөп ағаны ғаш өйеджі. Номну үс түйімек бүт бүтін әрер, өтті бүтті яққан түн түрдіс түйімек қаймей көрсі өк бүт. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер үйділерді ағайып болақытына. Өтті текке 11-616, өтті текке 00-616 немендерге білі ғылжарын ұйтарын. Тетим чага бирин күндүз тээчилер бит тибигинин бирге болуң олгурдук Вера Дмитриевнаттан атыны онуманы элбегай ыйтым багалакчон баалар түлүпөн бар көрсөбүт. Алло. Алло, дараба болорун истебит. Дараба, эбилим ин кетестебидин реклама биттеди. Битте ха, эйин ага сепирге стелер бот. Мен вопрос беремін еті. Туаққа ковидке өлжі бұтым, туаққа күхін. Оны бұл ғазыры тағыта туақ дес бер бұтым, ифа. Оны бұлланы өлжін 13 ғырдай бейін алтта иммунитетің бары бітте біттір. Оны вакцина өлі хоқын әпте біттір. Тұхырақтыр бұланы сен бір вакцина өлі ақтақын дейлер. Оны мен ұлабын бұл ғақты бұл. Бәе медицинский лехеттер бу үлгер битигер методический рекомендация нулевит бүгүнкү нака ымы хетти күнүгер версия 11 по
профилактики, диагностики, лечения коронавирусной инфекции ден. Медицинский комитет любит. Он это анем бияка вакцинат. Был он работал инструкция келелер. Он облинге инструкция на бияке холовра во. Ковидеры на надют алтай уже надют полахтарна би он работен. Были антителары сахалет такая эттектера касты болун он работен. Алтай ясу полон надо. Он нук. Алтай ясу полон холовра. Он тен чепчики тыга дюбчанарга усейден болар. Эми сурлахдер черным по белому, вне зависимости от титра антител G. Ага, эти медицины люди тригар уларья хаджара вложит. Ведь он медицина бисига турбат, кунае были сангарды кайотур, неделяе были санга уларьер, санга информация кайотураш, беа пляги курдук бы ры балрин хаскатан сагаламута, он там был сини уртелля турар барта, олия нити инструкциялар бытиген сангардылан сангартан санга кайотур. Эти хорох чандар олох урукканан олар. Урукканан олар олар, эми баллар, олия нити билингинен бу хаста болдун, этиктер хаста болдун алалар дин. Оте эти ник сокон улариетин бу норват хэп, канны бит кирен көрөр билер кыхтахту? Эти не сайттар баллар, этергалы дробия кыбыстылын сайты бар, бейс ағасып сағабыт сиринкені бар, Россия кені бар, Орос Патриотнадзор кені бар, онна стоп коронавирус РФ, стоп коронавирус РСЯ саға сиринкені ме бар, онна вакцина туғынан информация бауты сұрылы тұрар, онна тан сейли ағаған, онна жан бебе бапростар кәлеме еппеттелдер. Ондық маңны қобу себе итағай бәкке, онны керен оттан ағаған білен көрен бұран ылыққа құнлыға де. Ондық керен. Хепонтан бұ коронавирус дебіккедері бі ес өз ұрытын туын әлмей кәрсете бітті. Білігін бұллағана маңдық тен ұйты бар сәп, әлбәқ кейінеме долғудар ұйты. Иске, өске, әті бі еқам, тоғы әті суши ролы жа сейбі тағай деп еге білген. Аттықтаты бұт таң олық ассакастан ұлабыт сейбіт, ахыбыт, онан тотабыт. Бұ түхі күрджік күтталлағай әлбағы ер. Фасфуд тен ғамы күтталлағы бұ бар. Фасфуд тен бұллаған әті бі бұрдығастар. Бұрдығастар білі. Сұқамят күзейлі. Этіндіккен ға олырыр боллаққа этергілі қататтақтан ес орган тұлып бат. Тон оның еңкі этергілі здоровое питание ден бар болыр. Ол оның қаяндағаны кейі ағыр-ағын режимін кәспәкке, сендік нар фастфуд қоқты баққа ағықтақтын. Онында еті суши ролы кейі дұровиеті тұлуяр болағына, оны себетін кәнеттенен салғын тақсы бәт, тұғыр ағы кәлбәт, елетен еғы әден хаптар ебәт еққа, еген үлілбәт болағына, құттағына үлілбәт болағына, бен этен қанын еңерер болғаны да, доқтылар үйі қаппылға еқін сөптемді. Олады шүгей. Ота кейі бағарар сөбе суаққа ғын бәліттен кітәң көрім бұл. Онды көбітте. Ота күрджік онды көбілген қолбара, ұрыт білі дашарақ модер дағыны дебік кедері сетчі біч, онтын білген дашарағы бідде біт серген дақы білі, ес иін қайдағары болар дебілі. Ожа тоға ебітмебіті олы дияныгын бұтта. Олады білі, ес органын бәді білер болға. Ең әппеттерін, әппетті әбәтін оны кетінің көріп тәқті. Сөбілер көбіл әбәт астарын дейді. Оларын оттан еті фастфуд, еті кока-кола, еті ғаста құтақтырген мәне, егер ағыр құхаған дейін оттан кейі барды дәр болға. Оны күрадық еңкі құқ боламан, оттан ұрықтан ағыр елді. Ағыр баралар, күнайы. Күні бұға қасымен бұ бұрсөлдік әттәққа оны біле бұғыр қолған қалар, тұны құрдық біле бәйбітетер, бәйбітегер ұғырын ұрапыт. Иті бар. Оны тұн білеген фастфудқа олырын әрір оғыларымен әл бақтар әді көрді құқа әттәққа. Оны әті ғаста құта құттынымен олыра өтші әлбә құрғаттан дағаны әті өді үйоғыттан, маны сақығырегер өді үйоғыттан, оны наға әті ғаста құ ехір жомбары полақытына оны тоқтату құтынна дәже, оны фастфудынан ағыр оғыларды өтші әмі тоқтық құтынна да. Ну, оғылыр күтігір бұл құтынна да бұрыс түйтігі таққа. Әпчен ұттан бұл вакцинация тұғығар әме әкерекқа бері бүттіміктен рәйін 10 кем мүніті бар. Біғеге сақа сірі бүттіңі барыта ұллағына біғеге бұл ұры тоқтур ден ұттан бары білен олыр өбітте. Оны ол тұғығар ұттан қаз бидді кейі бәйеті ұры халғы тарғамбатын тұғығар өлеліқті Мен вопрос бір әрігін әбін? Бір. Тұқ, іте
Устоген оговор была на икке метод вот вербиттер это. Кабиттан, туаха прививка вербедахтер. Оно было на аны практика келер бәпті прививка бада оголоры девиттер. А тол тоға метод вот вербиттер? Кені была на тоқта хроническая біле сүйеге өлдер. Сөйбана, оны практикада қанына ағықта ғай? Коракка. Тоққа? Староидисты, кіне тоқ инженерна көріне. Хеп, әйдөйдөйд, аха. Жәрі, икес түліпені көрсен кебе яққа, алло. Дұрба. Аха, дұраба, аха. Дұрба, дебақшына, системіне өрі бақшын ұлап дейді, сүйіқтайын өрде жаным әйтәрі. Жә, әйдөй. Мана вопрос на гайл бахкирер эти эмтэ на хочер чоннор ген инженер немтэрлар ден она цитостатик тэрлар ден манна инструкция сурялларынан бу вакцинация электрон нинен то перерыв онлар ден эмтэрегер оннан экис компанияны электрогар албаттар ден холобратан бири неттен перерыв эмтэрен токтотолор онтон эмиалалар она экис компанияны электрогар деп эмтэрен албаттар ден Ага. Оноттон хим бир мана мие этеппитим курдук. Казбиди поликлиникага иммунологический комиссия бар. Ол комиссия баарар. Лохон серьёзный ралах булактырына бу комиссия олохыл баттен, менжил баттен, эмитер бастагыл баттен, илелыктак тен схематына мие сурен берилдир. Мм. Эпонтете бастыгы итегете огону практика айтылып кайжалат. Анны көрүнөн сүйө көрөтө мирастак болор. Онан бүді мені сөбәлеметі икістен біразқы баран көрдірін, өсі бірді көрдірін, аналистер үші болып болғаны, наға оның сөйрезіні үрі тәуіқ болғаны қолы бір ұлғын сөптекін барабын, но баран біразқы көрдірін әді. Баран көрдірін, бағартын тігі жәркеме оғырауы дейін болғаны ұлғын сөп болғады. Оның көбітте. Ағандан арба әлбәк кейі етәрді. Жеті вакцинаны наға түргенлік оңырдылар. Тоқты бәрі беккені бар бадақ вакцинаны жа бері әрі ғыналар ағай дейлер жейінен жа үші өй бәдің бұхар өй жоңы. Тан мұна тиеметі бұ Албатта доғлан көспеттер дем албата. Беге дойды бұд, беге Россия бұд бұ. Вакцина оранға ұрық-ұрқыттан олақ көстіяқ. Бұ вакцинаны оран тағарар науыштын сәндеді ұрық-ұрқыттан жаргаладылар. Оныттан бұ әтергелді коронавирус білуаған аденавирустан оранлар бұ гамковидын ұлан оғыр бұдтар. Олы бөтер бұ нені беге әлбақ вакцинаны оғыр бұд опыттақ боламыд. Бұ вакцинаны, коронавирус вакцинатын, отары вакцинаны бастан күтуяқтырға, лабораторный крысаларға, оны тағанан неші приматы ден әбізәнілерге бірбек кілен бараннар. О көнттен добровольстығы бірбек кілен бараннар. Апробация аспытын кәнне бұ маңық бейе қан әлене атағардылар. Басатан бейе бір астыр бұппыт, онтан әтінің бұран жын әлене атағыпыт. Оны қалақта аттығаны бұ әмескен оран көспеттен болмата оңғылды бұл вакцина болар. Әтеп бітем күрдік бігеге күрәддіқ бітеттен бұғыны, бұғы арағын алан кәлді біт. Оспаға тие. Мен қолары бұл оспаттың ұтыра ме алан тұрады ақпы, маңын ұлған бай екі. Әтеге ғылы ұрыбетістер балылар. Әнік бұғаннар бігеге лақан ұрылары көйен тұрар бұд. Әп түліпен бар көрсе біт. Алло, дара Дұраба, бұл үйті бәрі, мен пиал ұрық кейбін, үйтіп тарабын, автоғында таққы бұл кейбін, оны шығыл бақтан прививка бұдым. Оқтан үттен ұлық, құшычек, ковид прививка, татын прививкалары әтті, қайдақ тоқтанар, оны қолығыра кейі шағытта, кейіп тұлғырдың ағаптан, ең тұтылғыға қолбады олай, жинен білген қолығыра лайқыл шәп деген кеуге қыл шәп білген, оны мен, оны кейі шаға әкетіне туға қанын ғұрыппата, тұлғырғылағын, еген орулы, аңыры болу еғаныйын, оны че, Бені көреді ревіне, әптені фельдшері бар болды. Хек болды, ковид бұлар болды, бұраш сразы бұхары дейін аттығы. Оны ол көйін бұхары да, оны че менің қаналыс қолы бұра деревіне бартына аттығы. Тінде бартығыр бұраш бары болды деревіне әлігі. Атын перевушка не тәрді? Шығыл так тен, чекедік үйкі асқа... Үт тұттыра жанар қайын. Үт тұттыра қаяндағаны ұлықтақтыр. Қанны көрі атын вакцины бұп болақтырына дептерия, столбняк, превинар, вакцинар ағал бәк. Оны вакциналан кебес бөп болақтырына бір үй болан бараннар алалар. Бір үй болан бараннар. Оты тұқ састырттан тұтылықтақ тұдет. Бұ вакциналар
гам ковид вак, он эпивак корона, он агастратен уйе, агастратен он гонголдер. Но та она нал тон агастратен уйе, ми агастратен гонголдер. Он тон ковивак тем бы вакцина блингелер, ол он той бут он агастратен, ал тон сагер дирен гонголдер. Он на бли саанан тохтах, агринченилах. Вот эти ют тутарар тохтара вакциналера? Маска бутын кетебит, инни котон сарахтайхты хиджар боллах бутчы. Ча мақтал бүгінгі күнгі кәлін әжіттабыккар, өсірдағын оттан ғырдақ бұтны мекәлер болар, саққа сірі әлбаға білен көрін нада. Күнді істәйтілер көрәтшілер чөл олықтақ болуң, аныңызге береге көрсаққа дере.